Halo teman-teman, bersama lagi di channel Risto Elektronik. Di sini saya akan memperbaiki sebuah HP Samsung yang masalahnya yaitu tidak bisa charger. Saya coba charger. Tidak ada indikator charger. Saya akan mencoba dengan HP yang satu. Ada ini. Oke, saya akan membongkar HP tersebut. Tidak emot. Ini udah berkas servisnya. Wow. Berkas servis. Konektornya nih. Mencoba mengukur tegangan. Mencoba mengukur tegangan. Oh iya, lepas ya. Terlepas ini. Konektornya masih bagus.
positif.
kembali. Oke, udah masuk. Coba. Jadi coba hidupin. Oke, indikator chargernya udah gerak. Oke, terima kasih.